kasiram mi, da dn so otang ko, di kapangantang sa rano. Ha? Ndaw. Ari gending ka oman ko pamikiron, di kinangganat ayan ay, ya maipresan aw, di kidalitan ami sa maraganda. Aray ko Gawrin a masalit, niltagan ko nan, ano kinatangari. Uran ay, diding, diding, ama ko dn a panambal. Sa kalido na ginawa, mawid, papantayan. Na kasabasaba ko, ilido na nagi, inawa ko ka, gagila sa kiyanin, ya ko na makiyataw, mati ko na masama, kasabasaba lali, iling ka na mangkuhan. Ade na diri gending a solak o Nur Muhammad. A solak iya kapikir, lauli a kolidong, ano kapagpakatay, kapagpakatay, dalaga sa lago-lago na nanya, adi kipagkanatonay, di ko karompong ko paganay, siya bo sa nara, anak ko dn a, apiya aya di nanggulo, inakanggan atay atay, di ko kalipatanan, di mangagin padang ke, kasapi mo sa sagona, na da manor ikine, lapat a mana sa gaga, kaya tabiya si tadeng, di bo man pa, akaunda si banta ka ginawa ko, kanina makadalayang, di malopati di golawang, kami no nasa inonsi, amo nasa naki, inandano, mataga ko mapangasay sa kanogo-nogo rinde, amana oso paganay, kinandan matamang, umani sa, kaisa, adiring, dering, dering, dapon na makabayombay, sasalakaw makano, na ipasad ko salakaw, di ka makasayang, sasalakaw, na ginawa, kapangangabongan ko gini, ganatan ako gini, gini, na masinato, amangodag, aya na kapadalimbang, manabon si bayan, diri, diri, sa daloga, ana Jordan, so karambo so lada ko sa kinangginang kasin, sa hari a sa Ramadan, na masibaya habibi. Indo so ore, embagi po, na masibaya rahima, pakineg ka salaan. Timingan ta muna taya. Kagila sa kiyanin. Ama ko a kinaganataya a taw sa madaganda. Ada ingada matag a miganataya. Masibay ya halimang. Ada ki makamporong ko kinaganataya a rai. Kakentainga. Angkago keta sambitari kago. Da karabot na takenadin ka payo gantong so gantong so pamikiran. Masikangagi iwaranaw so pekarangan kolon. Masikangagi iwaranaw sa dalo kana kwaingita tademi akong kawo. Girig, girig, kagira ata amitodon na manasibay a sarasa dalodogan na Jordan nan dosi dato moin. Yani na kasa lasulun na diding dedeng deng. Sulada ko sibay ano kanalala kabiyanan niya. Ngakinadara ambakudu samadaganda ingada omangko pasal masino Muhammad di kapikir ko iran. Ida petida ngawa aso pikir ambo tenga so kalenda maun ka omangko ikulayaw. Misalino na kanggali ngalenda ba kapagali. Manasibay a mimbi, aya di kaparalimba, masikagiwara, kagilag api, ingkiran ko, ganggulan i ginawa. Ama ko da pnadaman, ama ko bri ko mangan, ama na masi ikakabaya, do si dato magoda, kalmado ako mambo, sa di mabato ya rido, ka mabalo ya tadema. Ani gending ka apiya ko makagana, asada pani utanan na makakalandem ni mangutasi sagogo. Gending apiya ndodem pakandaw ko mbala-bala ko ingada masibaya habibi. Kasongkinangka anak ko dn sakari ginawa ko dn na matag ako iman tama pagkakaro. Misalindahona akanggali sa adam bo pagawangan sa kambalingan na rega na kasosorakan. Managon si ibayan o ralabi ko pagawangan ka sa di kangganatan, manga ginawa ko na di ani na bantag. Apiya ngiring bolang ko sa kalipang ko sa loka. Ada bo mo bola so ka, ka makakalandam ko gi, da masibaya Tuhan. Ginawa de, a karibo. Mangkoda na pakadawana, magogoyang a so konay, kona sa tongan a palaw. Odi nande, ari gandi, na masibaya malaya, do sibaya rohana, diri gandi. Sa mangodang kakaipn, na sa ingd sa papandasan. Masibaya rohana, iyan i kapdalibang so lagr si Malaya, paplangkap ko pansar masi Dato Muhammad. Andirindi masi Nur Muhammad, kapiyan daw kanakan daw. Andirindi Nabi Bantang a bndr, ltakan dolo na nado ginawa ko kalibo sa tipon na gay sagona. Andirindi apiya ari kanggola, di lintangi dn si badan sa na makasagad-agay. Ogaid ini ani Bantang di ko dn pamikir, di lintangi dn pndalamba kay pnggalaw ganing ko. Andirindi, andirindi, boko di kalandamang, karibo mangkalokalo, makalalabo pamon, manasirato sirari, manggoda si sanggoko. Andirindi, sa masigira ya tolog, makatolog ang pamon i ginawa ko karibon. Andirindi, sa bolawan na tologan, kagilayan sa lkar pambalat a tolidn sa ginawa ko karibon. Andirindi, andirindi, ya ko maginantangan, ya ko pangkapandapat, i kapambali ko sa gas, katologan sa iti, kambali sa lakongan, na piya so kayo mata, kaliroan sa ginawa. Andirindi, andirindi, ogaid na papatayan, siya bo sa pansandangan, manga ginawa ko niya, da ko gira kasaligan, sa katakan na galing, kambakran ako lintang, ogaid na ani Bantang. Andirindi, andirindi, sakali panamatan to di katologan sa itil, sakali matalang di kaigan sa tologan, a towa kna na bolawan, na mingkaya di na manggola, ya di na mapalalayo, di mapagrubi ko sa kasar magabi sa malamag. Andirindi, andirindi, ka nampambapintal ko di tologan sa itil, nampambapintal ko di palid na sa lakongan, di mama si lapo-lapo, so lagko si Malaya, ka malagan ko pikil, di ibas ko dn saka, makamamayan angka di pandalamatan ko, di lata indoan ko man sa manga ginawa nangka, siya bo sa rada ko niya, apin daw a lintangi, mamalangki sa lido, na manari ko bondasa, kapapanalosan ko bo, di bandara pikilan ko. Hoy. Dato Gerard, happy Ramadan Kareem. Happy Ramadan Kareem, Bay Rohana. Nur Muhammad. Okay, Dato Jomar. Nangkanong boss. Si Bay Zihani. Bay Ersan. Bay Nor, mapagmahal. Andirindi, di, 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 ka ini. ini sa samaya ko sa manga ginawa ko niyan bingkaya ko masipati sa mapimpililaga sini sa samaya ko sa lomba ladang ko dn. Di ko pembalingan sa kaya na mandinang ko lata to pagapasen. Di ko kena ya na mansabani sa ki makakulayo ko wata no bagalimbang ka ini pasa di lalan. Di mahlo ko sa ladang ko ima ko pamon pakadari ginabra nang kataya sa ko pamon matamani tanta babagulugan sa lata induang ko man mana sila to si Umar. Di kanya be pangabungang ko makalondang so bangsa ko manga ginawa ko niya. Mabaloy a totol i mangora si Sanggoko, sa di si Sanggoko. Di tambo bayag kang gula di damag kan di ronta di sa kasabo na lagagaw. Katanto na lilingay kabantingan a danin malaw bansa dali na matembo i matimbo ko nga wawe sa lombe na pamikilan. Di kay pasa ko sa leka matalangan sa pikili ginawa ka mamot ko. Nambang ba pitalo ko di tologan sa itin palaya sa lakongan ka di ko alang-alang di kapansubi na lagas. Di mana sila dato si Umar ka kemulayo sa pikili mangoro da si Sanggoko karna pambapitalo ko. Di sa pulang ko walong bandi ula ka turi tunggal ka matagad kambayo ka kapagagawan na tig malimbang a solotan. Di manal katawalang dari ginawa ko galing sa di ako nang kalundang a kagira sakian niya. Si Abu sa pangilin, si Abu sa pansandangan na ya limbang ka panapati katulugan ni sa kasa. Di apya so kayo mata kaliruan sa ginawa. Ambi bantang a benar a da pon pagiling-iling tigra manga matowa di kandila buwan nang kailawan ni Sanggoko. Di masibayan si hari karana na pagiling-iling mambabatalo ni dari kaliya ginawa. Kagila sakian niya mataga ko magasa. Mataga niya magasa na magasi pikiran ini kapegkasan nang inon. Ya den bantang a benar sa kaba kadulatan sa ginawa ko kalibon. Mataga ko magasa na di ako baso magasa. Amo nga di pikiran kagila yan salag. Yan ina pagiginawa na apya magasi mama na mapatadam sa menda. Apya magasi mama na muyag sa bilawa tawari ka na mamamala matunog ka makaw ka ula da na ingede. Masuk mana kamera pa matusang pan. Okay, Bayanor. Dato Muim. Abe Sara. Happy Ramadan Karim. Ada bantang a benar ini sa samaya ko sa manga ginawa ko dari undangan ako nang ka. Di ko mataga na tani daluru gay gidi kena ya mansabani ka kulintangan ko panta kulintangan pangano ko matampalang kano taw. Di ko insono di kulintangan pangano no kena ya mansabani saki makapangano sa ginawa nang kataya na mapayag sa madangkel saki makabasal sa kulintangan pangano na mapayag sa madangkel mapya sa pakinegan. Di kamasuri ko mati ko ikanggaganatan ako di ko mapanalima di katalingkodan ako kamakamamayanan ka. Di tambo ba nang ganatani solotan sa panatan. Kaila yani sa laga mataga mangayang kayang adi bo na makitang-itang saki so kambayukan sa mataga matandog ipo matilo ra magagongan. Di kay pasa ko sa leka mi kamambo belido. Di kena ko kakupol ko pagkalimudan na taw. Ogaid di papantaya na mataro na makakupol ka tinago ni sa senduri meta-meta mamama. Di ipasa ko sa leka. Aki ba na isa di na bolog ko mapandapat ginawa nang kataya na ginasadan ako sa ginawa ko galibon. Di apya ya katamanan o mama sila pulapo ito malasa malasi buki sa masansala. Di ko pakilagan a di lasaya katamanan kaya ko paninindega na pitutuman i ama. Di okurato kurato mingkayang kamatala ito malasa malasa i ginawa ka galibon. Ika panganga ka si panilasay a katamanan ka sa rta bo pnmo sa kasaban a lagagaw, sa rta bo pnmo sa katanto na lilingay. Ya kapapanalo sa na pantag a pikiran ka, kmo ba sa kiyan niya, apiya ka sino ko bo ni malg na makaona si bantag a ginawa ko ka oman i sa kaisa na balo bidana ka si binangan na magani, na otang na itili sa bangra makolintang ka pakaoli ka sa walay. Adn dn i sa palaw dn sa lan a ginawa, onan ka sa tolog da ko pompotamanan, panompani kataman o ginawa dn i sanggo ko sa oman ko ka kirapan i kirotan a kendingan a mapikinan dn sa di. Ikaw i gda, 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 gda ko dn mon sa makapalimbay ko pongkopiniyon na pansoda di kanayo a kabambalan ka bota ka bokakal. Masibayan si hani kana dn di ko palaw. Oman ko magkaladm atawa ka sirapan i tada bo pagpalasan manarabo ka pansoda na apiya di payopasan a mapikinan dn sa di tada bo lamalama. Matag ta mapangansay ko pagkalimodan a taw, mambo kawali tini matira kita pada, maliwanag i solong a di tagira pasambalan, di ta pakoya kasan sa inogar a magaogi ka bota ka bokakal ka ramang kadowan ka sa kabambal sa kanayo. Tamang kalimbang ka sa kabokakal sa kamot kaya kolong kan sa gipa, ya pambakinasawangi kinapasadato ni kapanasang panikamot, kapanasang i kanayo, oman a kabayogan sa bensa penalinan, ori ko makalapal ila ila pipanapa, tapi sembila pipikir, mata pengkakantongan sa lido na ginawa ta. Okay, baik, Jane. Happy, happy Ramadan Kareem. Okay, Norma Pagmahal. Dato Muim, Baisara, sukran, sukran sa karangon. Dato Ersan, mapia, mapia magabi. Happy Ramadan Kareem. Andre, di, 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 benar kaya ganggulay ang kakapangulalang sa manga ginawa gudang kapasil diri sudah dadak ko minangan na pantekan. Ka aya kira gandal sa kapamasidaw ko. Andi, di, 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 uki di papataya na matag ko pamasidon, pansungkelatan ko mungka di abin pangabungan ko sin sa makandano na iginawa tagalibon na dandingan ako nangka. Andi, di, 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 andi, di, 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 sa di, di, si sanggo ko na semaga dagadong na di, di, katalo ko na andamo kita lambayong a di, di, kapangano na sa kangura na ginawa. Andi, di, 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 kagila sa kiyan niya siya bo sa pangingilin, maungas-ungas Ko sa katakenan a ganing, ogaid i papataya na mataw ka bo sipat, kaya na malogi a taw sa timpo na di sagona, di man a mataw sipat sa linggar a katamanan. Sipat i akong ka, kadi kena di kagasem, kamitem-mitem a mama, kena di kagalana, kamagasa kay da mama, kakagwina yani sala, kamasala ka bo a gasem, i makade tay gasem, masala ka lambayong, milay tay galana. Timpo na gi sagona na sima, sima ko den i makade tay gasem, tay lambayong. Kaila sa kalami, kamataw ka bo mamikir, sa kadong a kasansala. Mana sina tobongo, sa daludogan a pikit a pamakikineg ka den, inger sa kawasalan. Kabeladolado na ko, papasidong ko i matimbo ko nga babay, timbo ko nga bagotaw, matiyolig i da babay, ka matiyolig pasasagi, makatiyolig a bagiyo. Ya kada pengkalagi, mangomba so pikiran na inipasad i baran sa manga ginawa ko niya, di monoti mangayaw, kasambon matay sa lalan, sambayangan a langaw, di kilan a tagan a kakanonggonogon inan. Kana samba-samba nengka i bangoda si sanggo ko di kintogan a pakel ka sagowa ka gomangga mamimbon sa watalo ka sa. Nanga sa ginawa ko i mayan sa polayagan, mingkaya ko masipat i kanggaganatan ako, mingkaya ko masino i talingkodan ako, kasara ko pambo matama di tatawa i dowan ko sa ginawa ngka mamot ko. Ipasad ko sa leka, di kena ko kakopo ko pagkalimodan a taw, lalakawan a lido di danggen a makabangas, tinegan a lapala, pidalapa na kalari ka masodi ko matika, di matimo na pedataw i pensasambonotan ko sa poloan a siya, manga mintor. Andi da kapamimplimbay sa kaolanan na ingd da kapapapandapat sa kakmpotapandapat sa timpo na gay sagona. Andi kaplalakaw so pikir ka ini pasad i badan i lami ko malalagan i lalatan di lami ko malalagan i balata tawan-tawan ka asli kangganatan i mama si lapo-lapo. Andi lami ko pamantk i balata tawan-tawan ka da mandolan da mayaw. Andi da bokol da datar ka psosong ko plakaw ka kagira iyan i sal ka payag ko pndadagn i wata na masagola. Andi kadi ko di ko kanatan so tologan o kasili, o di ko katologan an sa kamonan a ginawa. Di ko panalikodan so dalpan o saladng, o di ko kandadalpan sa lomben a pamikiran, kalasi ko pamikiran. Andi makabayombay sa pari kanayon angkatayan. Da ko pamana matamani si malano ni ginawa kaya tabiya lantang ako kamalilay ka kibadan. Ya tabiya matay ako kamadaka kirosan. Andi apiya ani manggolan i lndan ako nangka. Apiya aya katamanan i mako nangka pakarana mo ibong kami bilbong kamanara mapansagi pasa kangoda na ginawa i mangoda si sanggoko kadi mana mataw tamani lta indoan ko san. Andi tambo bayani salag mabo ka makapikir i sampili sandolonan sa itong a kasaligan na ko pamikir ka rn kaya tadm pandoyog na kabago bidalagas. Andi kaipasad ko salag kaisang ko sa kailabo sa palaw sa tagadaya palaw da kalimbangin palaw da lingasan in kaisang gay ko man sa kamanan siribaya siti sa langon a piliran ko mapayag do masolan. Andi kaipasad ko salag ka da man mo na kibatan da mo na kiginawa matampal sa ladng ko kaya tabiya si ladng ka kaini songgiling ka man sa kamayongan sa polo. Andi kotali sa lami na mbailawan bolawan a mipandi-pandi olay mipandi bidadali mainalang a basa manisang ko dalopa opama ka kolitang a mapiya sa pakinegan. Andi opama bo ka ago mapayag sa marangkl opama bo ka lagat a mapiya gii pn sandang kamalingaw ko na pn a kayanin ka songgilingan manasi baya siti da pn a makasipoka sa kangoda na ginawa. Okay, Boyong Maliayak. Nakamawatan ka ba sa, nakapan sa Japan. Okay, I promise to you. Uli ka sa saingan. Pagkakalooban kita ng lahat ng aking pag-aari. Andi akara pagkalagi sa nama kasagad dagay tembo ko binintulay papasan o masagit. Andi kananggan sa ginawa ko di ko pansambayangan i masagit sa kanagan. Andi tembo ko binintulay atawa inokilan i balawan ka na mibal ka ini pasad i badan i di ko papanogyodan. Andi kanaya man sa bandi masimba ko panilan sa kalimbangon na ngadan doan o pangarapan. Andi kagila sakian niya masori ko matikay makabayong besa pari na banang katayan. Di ko mapanalima di kanggaganatan ako kamahal ko saradang ko ikatalingkodan ako. Andi kaipasad ko salka di kemegkang sa kapiran mayan sa polayaga di bangoda si sanggoko. Andi kamakaya sa madakl i saki so kangganatan makamamalakotaw taw saki katalingkodan katembo banangganatan i bangoda si sanggoko kabantingan a di mamalawi. Bantingan di ni malawi kasansangan a bagr. Andi bansa di di katembo i kadsowi na dogas kasaki bananay sani na apiya pamanggola. Mbonga ko sola katambagl so kalodan, mbagl so kalodan sa apiya mana pampalaw ba da madadi ko bondas na da di ko da ko da ke kapapanalosan ko bo di banta ka ginawa ko. Dridini, ani didini, kapipasad i ginawa, mana bo si bayan on. Apiya mapiso dangani ko soran a panikan, pisan a pito matikan i tantabo lama-lama. Apiya pipanabasa di ko soran o panikan a italos ko bo man i ginawa ko galibon mana si Dato Boyong. Ani didini, ani didini, kaya ko paninindagan. Apiya matay so mama o makakamotan i poni malano sa palago na di mana balo pakangan. Di balawan ki padang kala siri ko makangga di kanggagan a tanan ko mana si Baya City. Didini, ani. Boleh ka, boleh ka biya. Apa tabo? Ding, kagila ka. Mangkanen sa di ka berpentamanan. Yanan kada pamikiran, da ko da kalido, nganang ka sa pagletan. Ogaid iyan i banta, kaya nang ka pamikiran. Mangkina iyan i nggolan i banggi kon sa bentasa, kemapasandeng-sandeng kon sa dowa ganding a dato. Iyan i da pandinindagan, nanti mana saling gagaw, iya mana makakamotan ko matimbo ko nga babay. Saki mambo isanin, di ako gatambandani. Kagila sakiyan iyan, andi didindi, mingkayang ka nggolan i loka den sa bentasan. Lemo ka den sa libag. Mana iyan i banggolan i mapasandeng-sandeng ka sa ginawa di sanggogo. Ipasang ko sa leka, andi didindi, natago sa ndolonan, apiya iyan i banggola, lami ka tolan a magari ka, titingga pasang ko, panotolan ko leka, andi didindi ka da ginawa ko, sa na makasakadagay. Da da naman sa bentasan, di ko kapamentasan. Da da naman sa ateban, di ko kapanambengan sa gangodra ginawa. Da da naman sa tarapo, di ko makapangapi sa lombi na kalandeman. Ogaid iyan i bantang, rabamba sa ladanan ka, na raparatan to a pikil, rapalibon sa dalam, kamakilay pansalingan, sa ramabodi, ramagayawa. Andi didindi, atago sa ndolonan, siya bo sa ladang kowa, mato ka bo mamikil, aden di talondangan, sa kasaben na lagaga, o kataben na lilingay, sa kiri di talondangan, kararikan na ko pembayo, dalam a ginawa ko. Sa kilondangan engka. Andi didindi, apiya na roma kaganati, makagil ka magoma, dalam basal ka, kemati sa ladang ka, ikan dunga kong kadan, ikampilan na kong kasaramayo matenggaw agay. Kagila si ginawa, andi didindi, iya ko paninindegan, manarabo ka agimat, rani aden baso agimat, agimat a dongdoman, hindi nga na mangalaga, tayan na lalombagan, andi didindi, kagila iyan i salog na talili sa nambol, linasan na pangelo, tambo basi sanggogo na engka sipati ka ba sa ganatan, sa ganatan. Ibalatan na sila la bago ki sa sangatan. Ibalatan na motor a bago ki sa londisan. Sampai ba na sa sagonan na da pumpalin na langka. Andi didindi ka sa gini pagkaugat a makin pangayang-kayang sa lombi na kalandemang. Kapapapangiling ko poni oran di gani baran. Tambo ba sa kilami, gabi kaya rin kang gula. Untanan na ko nang kasar kasaben na lagagaw, di kena kami tiyo, kena kami gagalo, kasurga pelundanga, imang oras isang uko, nambaloya tutulan, nambal ka abantugang, makagalo, makapon sa mayawa, ginawa di. Ding, ding, kaya ko kapambaliba, sa nambal ka batugan, na nagagalo, makapon. Sa matagamaga sa mama, a malilingay sa tondog, a malimo sa kaloma. Kaya ko kaped sa banding, sa malilingay sa tondog, a malimo sa kaloma. A saki matondog engka, a tanak ka den sa walay. Alan a kasatoroan. Ka da dn a galbk ngka. Aya ngka bo galbk a mbangon a migakabo. O makambangon ka anto a soladan ko sa dolang, o makapasad ka kman a pphapasidaw ngka. Sa aya ngka pasidaw a daraw a daraw sa omo, a daw sa bonga gadong a mapala sa lambayong a tongal a botong a daporin a papnsasagayanan sa tingkong a palagomang ka ipngkalimo ka man. Sa minona pn a kina a labilawan ki ama a mona pn sa badan ko. Ka adiri pay badan ko ka kolang i lingay ko lon. Mana si Baya Siti, ka apiya ko manggolan i olanan a snangan. Siya sa mbalabala a di ko pakirgnan i lasay a katamanan. Ogaid i mpaptayan a mambasararan ka a di ka man kasnangan ka mingkaya ngka nggolan. Ilomotag ka sa walay ka ndadala ka o kadn ko tatabo lamalama. A pphayongan ko ska sa 50 a talam, palidigan ko ska sa 100 a kalanda. Aya ko lndan a sil a sa di kasnangan o kasalidan a snang. Pangangagongan ko ini makabiyombis a pari ka na iyo sandolonan. Adririndi ndo ko kamotang ka. Madakl bo so kamot, rada dn a pagisan ngka i kanayo sa kabmbal. Andririndi, kaniya dn a ba so kanayo, kamot a pmbilikn. Andririndi, aya ko kapmbaliba sa kanayo pmbilikn. Opama pmbilikn na makikilala tagid. Ina pamon a makalotad, lopa mon sa torogan. Ka siya tapad sa padsodan a panggoba si kamot indiri. Deng, deng, o siya ta sa panikan naman dn so kanayo a sa pakatopanikan. Pagomba si kanayo, mapapananggap tagid, pagkikilala tagid, ina pon a makalowag ka ti wata a masagola, wata a pmbilikn. Andririndi, tambo ba si ginawa, apiya gini kalagan, mansisinokat ko goni na mandalabi ko makoko ka olan a naingd a di ginawa ngka mamot ko di. Okay, shukran, Boyong. Mabogay a kanggola, iplotan anak ko ngka sa kasaban a lagaga, ogat ato na lilingay. Andririndi, ipasad ko sa lka, apiya katamana, imaya sa ginawa ko, na balor bidan naga sa landangan a pingganatan, iniri sa samaya ko, opan sa sarabilin ako ko, onan rkan sa tolog, aya ko bo na palambigan i kanayo ko na kalam. Dende, apiya ngka pantonan sa manga ginawa ko a niyan lami ko dn landanan so onan rkan sa tolog, aya ko dn pamikiran, manga ginawa ngka, para magisan, para magisan. Andririndi, lasig ko pndadagan i kapagobidan. Nya dn midari ko tikan a sa giya sa laogan, di ko mabantang mila i ginawa dn kataya. Aya ko lolngkan sa gipa, plagolagon na dn di na taman kandanona. Andiri, ambro ba sa kitaya, mingkaya ko masiba sa mambasaladan ngka. Londangaran ako ngka, inipasad i badan i lalambosn ko sa pinding i kmbang a kapagali. Andiri, pagagimatn ko dn i salidn a kanggaling sa ribalo, pamakipang kapitaga, winasaga sa boko, dalimbang. Dende, kagil sa kiyan niya, bolo ko mapandapat, di mambasaladan ngka, kna da pn sa pindit, di ginawa ngka kalibo, ka apiya ngka pantonan sa manga ginawa ko. Andiri, aya ko mana mata ka mako sa dalo, ka ingadi. Lamig. Kna iyan sa linaw kapamantonan ko panggiinan do siya may mangoran doni onta temondol kin sa kayan mamakati kalutan i ulo ulapan di. Mama Pamakapapalotan ri ko kasambolayang, pndaorogn a taw na di ngka madakl, pamakapirapira no bolaw na dato mano. Andi di, paliya di na manggola, pbayongan tanilan, sarpayongan sinilatan, pakatawi pandita, psipit sa kalata, sa tanod sa kapasaran, sa raribalo ba mabngkasi kmbang a kapagaling. Adi di di di, tambor a kapangadam, kagira sa kiyan iyan, botilan a niya bay, manggora si sangoko, magasakit a mama, aya niyan kandala bay, mambasalan tanan ka, bago soko na babay, sa kalalaga sa lantiyan, sa katinag sa kawingan. Taba sa bnal indng ka iksa iti da bnal, apiya nin kanggola i matowa, na mama ka malo na kisagisag ka manabo ka tamboro, opama bo ka agi ta malo na lambigan, opama bo ka snang, manarmoto a snang. Mba ala dangkodan, dala negara ka madam, da ka pnggera-gera, apiya aya katamanan, iyan ko manamandala, bisa ka ayan sa kawingan, i manggora panalaga, masamoga makona, opama ipagkoyog, adn anto mataga ka anti nagkamba gombong ka raribo nagkawan nagmbng gda-gda di kada. Gda-gda da ko dmon, kalanyan ko so snang ka kiyogo kami kagabi ka gda-gda di kada ka smapid sa kawing di manggora si sangoko sarbago so koda babay. Tampo ba sakit ayan, di ako kawan na ina. Masibay a manisan sa na makakaloma ko po sarbago a tasakan. Andi, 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 nga mana si Dato Boyong, aya ni nagabo, tari, andi, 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 nga mana si Dato. Andi, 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 nga masibay a manisan, ando na soso, kadakoen, solad ko sibayan, oda taman sibaya sara. Andi, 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 nga lombayan a tadman, nga lombayan a panganonan, na da pagombayan a talo ni Ron Haji, na awa ko sa na makasa, kalat a da ke maka, kanon i ko pananada mangko diri, diri, diri. Lombayan a tadman, angadan a mambo a rido, ipndalamba, ibadan a pkatigki, ginawa ka apiya kini, olang ko sa kalimpang ko, sa alaga na dadan a puno, sa asokat ka makakala, ka makopori ginawa nengkalami. Apatanatana kapan. Amana si Dato Boyong. Aya nin kapadaolimbang. Kami. Ama sibaya manisan kagilian salan, mambo ka makapikir kalompong ko a mamot, siya bo sala da ko niya, da mana magkalandem ko a ula-ula ko leka, di masogat i pandi ko lalakawan a aso, kaya ko makalandem. Asa gini pagkaubay, taman a si Dato Boyong. Kami. Ataman ki baya siti, ida do di na pedan ka apiya ko nangkanatan, anto ka talikodan i baya sa ginawa ko, kena mambo sa kiyatawi na den kasonodan i kamadaya pansolagan, ogaid i pampetayang, kena iyan i salindawi kapambolag ako niyan, andi di di ndi, siya bo sa ginawa ko i kapambolag ako niyan, na pendadagan sa dalam i ginawa nengka, alam, kalasi ko pendadag. Asibaya manisan. Kami na kikinawa. Amana si Dato Boyong. Ando si Bayano, rata makibaya sa rago. Ambi Kakada patalino, kanada masi ginawa, pande na mabolong sa tawag, kaliri ginawa ni, opama ka pembokol, imamba sa lalan angka, nakada pembokol, kanada si ginawa ko, pana pandasang, ali, mananggap tali, nanang. Ka apiya aya katamanan, aya ko bo kalagidan a makabalondog ako sa ladalabog a pako. Amana si be manisan do si Dato Boyong, apiya aya panamanggolay i makapamalondog a sa ladalabog a pako, di ko dadam na mikiro i kalimowa ako, aya ko ginawa. Ada pa mokala dawi, ada pa na katika bongi, kamana bo kalawasek, ka ada dadi adi ko san, kalami ko salawatan, sa awa ka sa malabog, a so kali ka malingaw. Api. Aw, gede papatayan, di ka den makapiki, kaganatan ako nangka, andi lirinde, ya mawa ka manggula, mapangangan o nangka, i manggula si Sanggoko, andi liri si Sanggoko, da den latisan na mapelala, kabilail ko na tago sando, olo, benala kabibana. Pagimpani pagisegan, sa lago-lago na nanya, na ipangagadong ko bo, ikalimo ako ngka, sa masa benala gagaw, a matanto na lilingay, ka ikalimo ako ngka, a magonong matay taman, ko simbang ko dagonaw, o di ako nangka pakadan, a di ko sekaganatan. Kalogon inden, kalogon inden, na mana si Dato Boyong, kalogon inden, o di ako nini kalimo, kalogon inden, kaya ako mambongolan, kalogon inden, sa manga tanda aya ko lan, kalogon inden, kalogon inden, na mula wala ni bilila, kalogon inden, nilasi ko sa ladang ka, kalogon inden, ka sekadan mambo so taw, kalogon inden, na di ka matomangan on, kalogon inden, sa maya sa ginawa ko, kalogon inden, na pagkamalasayan na, kalogon inden, sa ganatan, sa ganatan, kalogon inden, na di ka matomaminta, kalogon inden, sa maya sa radang ko a, kalogon inden, na kasansala si baran, kalogon inden. Amana si Dato Boyong. Ason niya ba a ganding ko den. Ay ba magiroy ko den. Sa langon iyo den a tanan tayan tayan. Apiya ndaw ka na kandaw sa kano nimba magabi. Pangani ako sa limo sa da ka bo pagalang, da ka bo ba ipamikil sa kasimpeng o kapikil. A da ka bo pamandapag sa kakapetapandapag. Kasiya bo sa radang ko a niya tayan tayan. Mabongka gedam angka di dalem a ginawa ko, alas aya ka ginawa ko. Kasagidi na pakaul. Anya da ba so bayo ka. O si Antay, antay, kakiliman ko so ganing a kiliyaman so tadem ka pangiloti, tadem ko sa inaman ka sayang. Aray. Na ogaid papatayan a magidon sa kitadan sa malopati sa sorong. Kadi panakasampolan na andi-andi antaman. Sa kamayo na 10 a osidemba so bagi a malintangi si badag. A siyademba so lintangi a di mada sa dalem ko a lotabo maadilaya sa titayan sa kalogon sa kayo a monggiyari a petimbangan sa dosa a matomapasengaya sa okap no dangan-dangan. Kagila sa kitayan na apiya ko kangganatan i ginawa den katayan a nataman ko kidalam irata indo angkolon i ginawa den katayan. Adi wana so mala amay a makatalingkod a manam i mangoda si Sangoku. Pasok ko na sa mga sentimental. Siya taman sa minangoda. Mandam pagkalolem, pepesadapi sana, o takilidan o palaw, a makakaladam ko ged si tayang ko papatayan, a minangay sa mawatan. Kano na ko den a tayan, o di ko den sa kamailay, kapanagata ka na lo. Tadem ko salaka a kena bo kakulangan, a makipangkatondodan. Kano na ko den a tayan, ya ko ipagagila, kagatan a den a sogay, a mabaloy a dalo ko, a mombalag a dameng ko, di kapanan a dameng ko. A maginda so kali, magodas ka sa laki, kapagangay sa mawatan, a masikagi mo sesita, a pamakikinekadan, masikagi masitang, a ibalilalilang ko, kalangon iyo den a tanan, isang ko na so wala ko, sa magamagalo kigay katademan, na di madang, magagawa di madendang. Parang-parang, kemana? Anririndi. Masikagi masita. Dari na kaparalimang mana sida tumoyong mabuka kelindo buwi kanggulan ni Sangoku. Anririndi. Anririndi. Kapangalo na ko man sa mabaloy a tadem sa tanan a pagari ko man sa ini ba a magabi ka bangangan ko. Kapiyan ko muna. Aniririndi, mata ko mapangan sa iya dembo pagawang sa kambalingan a daga, labi ko pagawang, di ka turo da kulintang, ogaid na niyan bantang, da na mondol a so kataga. Aniririndi, masi kagi masi tapa makikineg ka renggan di daw di daw ko. Aniririndi, so wata ni babuan, babago na ka kuma, ataw na nakadansal ko tologan o gambay. Aniririndi, aniririndi, gona den makaoma, na den mambikan na iyo, ma ko mapanangga parita ko makalapa di malaya tala ila, o bisa mila pipikil la kasalinan la lingga di mama sila pula po. Aniririndi, kaya ta kang ginawa, ora bo so sambayang, pati dergan na sabal, makelita so kita, mawata so paramang, dami duri a mama, na kolian ta si mamot, ko kera di pangganggan sa gagaw, di mama sila pula po. Manga babay, ndaw kano den kapangilay kami sa kagaloman ami, ya nami pangilay, maola di awitan, na mamesoli bobon, masela so paninting, a teko kena tandongan, na masela i kinatengo a mabagel i kagesi. Hey. Manga babay a masamili, di sila malini sa rapat sa liyanin. Di makapakalonos ba? Da kano pangandam ka sekami a manga mama, mama na pendayonay, apiya ndaw a da lepa, pamolayangan ami, ngkasipat ino ba, tembori pegkasebo, kalangon a kasebo, da nan niya minori sa ongay reka. Pagandang ko sa Travis, ini sa Travis. Ini naman ko na. Mandegan, mandegan, sigem ka pan mandegan, ko dalimbang ulagan, lonang ka den a masigem ko pamomolari, olay ko powasa, dori gawasan, hepe poren. Agwanan ka na mandegan, na kataya so tali nin na tinali-tali, olay a sinobi da bolawan. Betowan ta sangalay a ngalan o aini, pati-pati petombok a pati petirombokan. Sangalan o tiyan nin na rabo-rabo sa inged a dawo sa Maguindanao. Sangalan a ikogi na ambel-ambel sa ino na ambel sa panogoran. Sangalan a tainin na pagalin na betengan na soled a padimo. Sangalan a titidin, andiridindi, sangalan a titidin, toni ko mangalagan na agoro ito anan hepe poren. Sangalan a matanin pagalongan na sina. Di ta kapagalongan ka tatap bo makagolat. Sangalan a ngalidin sa gebak a gemanggang ponan a kinambak pito intiron ron a lepak a mabor ka kana sapi. Masuk ka na sa maya niya, mga litis, ano niya ba? minatay niyo. Abigo, I love you. Abigo Ibrahim. Happy Ramadan. Ala o binayo a saging, sagad i niyogin, marakel i kapi, pido i mamising, gona ko ino manga kapi pitimo. Bada si kinani, di ako lamangi, sagot ako dn kapangaroman ko saka. Aray. I repeat, pakisapat. Ala o binayo a saging, sagad i niyogin, marakel i kapi, pido i mamising, gona ko ino manga kapi pitimo. Bada si kinani, di ako lamangi, sagot ako dn kapangaroman ko saka. Aray, si Bay Anis sa Giandal. Giandal. Masiribaya Anisa. Apa makirkineg ka dn? Kaplanolano ako sa mabaloy a tadman sa ginawa ngka kalibo a manga pagari ko dn sa dalolog a rabero. Aya niyan kaselaselen a solan ko si Bayan Nur sa dalolog a na Jordan. Karibo na so malamay a makanggaraganat ako sa hadapan iyo tanan. Antaa dn man dn binyabag sa manga ginawa ko dn ka apiya aya katamanan. Di taro makandaronang pangaraning ko wali raw. Di daradagan sa dalem. Di katadam kigirawa. Ako sana ko man. Tinyokan ko so masalarabangan, lotampal sa daramapalay, so katipa a pelangoy-langoy, sinikep ko, sinidorong ako dn, ona ako dn pagkakarani, sinidongin si ama ni dato a nasakit i ginawa ko a tinimbas ko dn. Gona ko dn makori sa walay, gona nami bagirotowa, sinimbolan sa mananakel a tino, inamongan ko pan sa kasira, gona kami makapasagkeman na mangigi si manga ating ami ko katipa a pelangoy-langoy, ro sa daramapalay, ro sa daramapalay. Tinyogan ko so masalarabangan, lotampal sa daramapalay, so katipa a pelangoy-langoy, sinikep ko, sinidorong ako dn, gona ako dn pagkakarani, sinidongin si ama ni dato a nasakit i ginawa ko a tinimbas ko dn. Gona kami makori sa walay, gona nami bagirotowa, sinimbolan sa mananakel a tino, inamongan ko pan sa kasira, gona kami makapasagkeman na mangigi si manga ating ami ko katipa a pelangoy-langoy, ro sa daramapalay, ro sa daramapalay. ka san, di ka san, ka adn a magigilkin, adn a magigilkin, sangkaba, sangkaba, ka samba mi pinarabin. Sa mapiya babay a pangaloman, malimo sa kaloma, olama kaw ka sogotan ka nin, pigowan ka pan, pasln ka pan, di ngka makineg ri a daradayi, di ka san, di ka san, ka adn a magigilkin, adn a magigilkin, sangkaba i, sangkaba, ka adn a magigilkin. O makori ka, pakanan ka pan, pangoren ka pan, pasln ka pan, songitan ka pan, di ngka makineg ri, di ka san ka adn a magigilkin, adn a magigilkin, sangkaba, ka adn a magigilkin. Sa mapiya babay a pangaloman, malimo sa kaloma, o mangaloman ka, pagkaloman ka, di ngka ra makineg ri, di ka san ka di ako miyoga ndoaya, di ka san ka di ako miyoga ndoaya, sangkaba i. Ka mapiya giri ka ndoaya, ka makasorga man giri babay a balilingay. Di ka san, di ka san, di ka san, ka adn a magigilkin, adn a magigilkin, sangkaba i. Ka samba i mapiya i kanggula. Na ngiya mababay a pangaloman, malimo sa kaloma, olama kaw ka sogotan ka nin, pasln ka pan, pigowan ka pan, di ngka makineg i da ka san, ka makakaloma ka bon. A di ka san ka di ako miyoga ndoaya. Kano lagon na 2010, katanodan ko pon bay Anisa, ikinanggan a ti kaloma ko, mipawanglo sa Kuwait, sampay bo na sa Saguna, a da ko nin dn a ori, a saki mambagi na natan, a solid na ginawa, a oman-oman a magabi, a magkakalndm ko, di ako gay da ptologan, a di ako pzalidpn. O, Dato Dikis. Masibaya Anisa, katanodan ko pon gay. Kano lagon na 2010, kinanggan a totondog ko, a mipawang san sa Kuwait, ta sampay bo na sa Saguna, da ko nin bo na ori, a panon ako dn Dato Dikis. O, bay Anisa. Malipadas ki dalm, kangkakanatan ako, katalikodan ako, iposaon ka Saguna, a matag ko mapanganon, ndog ka dn Saguna mamot ko, di ko dn ska masandng, ya ko lon kasagipa, na inisambi ako nengka dn, kalago-lago nan dn inya, a di ka dn pakaori, sa dalodog a Mindanao. O, bay Anisa, taman ki Dato Dikis, a panon dn a si ginawa, a o di dn man a masalin, a masomalipat ako. kapagkamanin. Sagona tayan na niya kadan na mbakalilini ngka a laki bo. Magabi sa malamak, di ako matolog. Kapagangapa sa tawagan ka. Sagona tayan, ando ka dn na mbakalilini ngka a laki bo. Na mbakalilini ngka a laki bo. Apir tayo, masakit i olo ko, masakit bo i ay ko, adaday, adaday, gamotan. Napaospital ako, makipanalonsanan, napamasal ako, makipanaomanan. Minamando ako nilan sa minam ako sa kapi, mininam sa nitib na naawa. Minam ako sa nitib, kapasi maawa. Ano ba naawa? Apir tano, masakit i olo ko, masakit bo i ay ko, adaday, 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 gamotan. Napaospital ako na da bon maawa, napapamasal ako, makipanalonsanan, pinamando ako nilan sa minam ako sa kapi, mininam sa nitib na naawa. Batalo ka babo, batalo ka bapa, kapiya nitib, makagago a popan, batalo ka bai, kapiya nitib, makadali bata, adaday, adaday, makagamot ged. Apir tano, masakit i olo ko, masakit bo i ay ko, adaday, adaday, gamotan. Napaospital ako, da bon maawa, napapamasal ako, makipanalonsanan, pinamando ako nilan sa minam ako sa kapi, mininam sa nitib na naawa, mininam sa nitib na naawa. Minam ako pamamo sa kapi, kapasi maawa. Hindi na ginawa ko niya. Mas naawa ba? Sagona tayan na pagkanatang. Kadami akong kao, mamot ko, kalwa ko dn. Kano paganay a misapakat dn. Apiya anten a mama, di nangka galilinian. Sagona tayan na katongkas a labi na wangki badan. Lilini nangka sin limpanga nangka tayan. malorman isan-isan. O inizan ko ntembe ngaladi. Aya ni simpitalo na ya tamon so ori ka. Ya tamon so ori ka, ka aden den istidi ko. O siniling ko babo na makina da mitatawa. Ya mana bantang a benala na kori ako mana babo sa da ako makapagetaw. O tayang, a panon ako danggona. Panon ako danggona sa wata nengka niya babo a masamili a benal. A mana siribayasihan, buko pembalingan i wata ni babo anan. Nampa-nampa ni benal ka pepatri pagogoliang. Ona ko pangisay, ikanggoladan ka nang kapagogoliang ka. Aya ni sinatalo pakapagogoliang ka, kagila ya ni sala kagimana so balay ko. Ka inisambi ako nin, na kanogonogon ko den. Aya ko mananan telo. Aya ko mananan telo, na ka den pagogoliang ka niya pamon si ginawa. Mana si bayasihan, kagila ya ni salaga na pamon si ginawa, masida to manabis. Ya pamon si ginawa, a pamasida do salaka, sa kilondangan nengka na di ka man matag a matay. O da ko nen ka matondog a pakawingan ko seka sa apiya ndo sa na hotel. A pamili ka sa hotel, ka inggeran di a kasal, di ka kawing sa lekita, a mana si bayasihan, a pamakikineg ka den, ka pakalilwati ba ko, sa mampi-mampi rokigay, i mana si kagimambay, a mana si kagimambay, a mana si bayanasi, nando si bayasihan. Da ka den pagogoliang, da ka den pagogoliang, karna pamon si ginawa. A malilingi sa leka, di ko seka irabi sa petsola pakamamot. Panday a ka den taya ni bale nengka gimanat ka dowa ta den mana magayon. Ona ni den makineg i dowa kami den magayon a masro na katatawa. A mingga-mingga-mendeman, so wata ni babo anan, a galog ko pagogoliang, sa kinadandanat ko lon, a da ka den pagogoliang, ka ikalimo ko seka, a da ka den mana pensegan, ka ikalimo ko seka, a pesasay mongkogit, i ginawa ngka mamot ko. Aya ba sa rokigay na maragel i makineg o manga oni. Manga bolara sa rokigay ba. Dapat kapiya ni sangko ko ba niya ka maragel i bangaring-garing. Maragel i oni. Jadi biko kata, ini na pagkapait. Memang masa kapiya. Ama si Baya Wahida, papetayen. Aya nin kapedalimbang pelilangen ko. Ama na si Baya Sihan pamakikineg. Pamakikineg kano langolangon o. Ama na si kagimambay katadaman. Kari kena boromanggay kapelilangan. Ama na si Baya Sihan katadaman bo. Ka apiya an manggolawla ki ginawa. Itong ko pen sa midalong si sanggoko. Ka di tako ko so bagi sa kapelakaw, sa kapanogosogo ko sa balabala. A tadem-adem bay na ba masi kagimambay. Aya nin kapedalimbang pelilangen ko. Amala si Bayajian o pahan. Apakatotolang ka papetayan, ka kagira sa kiyada bolawan ko. Ama ko ako bo mangni ko Kadnan. A di ako matagilantang ko doniya. O di ko pamana masampay ki ginawa, ibantag a pikiran ko Dato Sali. Kataed man ki ginawa, bolawan ko. Ama na bon si Bayanor sa Jordan. Na ingati ka ba inya sowara ni ginawa. Ay tago nangka ba i so sowara ko. Ka di tamok ko so bagi o Bayanor. Kna da rad si ina no si ama. Na o bo man ko pamikiran i kanggolataw. Aya man saben-sabenal o Bayanor. Aya bon sa dalam kanya o Bayanor. Ilido na ginawa ko sa sagona, ka apiya man kandoriyan di madadag. Kami nangkan i dalam lido na ginawa ko. Abano na ko gonadan Bayajian. Aya ni kapedalimbang si Bayasam. Pelilalilangan ko si Bayanasi. Aya ni kapedalimbang si Dato Zuli. Katada man ki ginawa ki sanggoku. Kamampi-mampi ro ki gay Bayajian. Ai pangangarong ko bon langono. Ini dadagan sa dalem si ginawa. Lambig a tolan a magalik bagapasenggo. Nakamagaan ko sa mag-alas 12. Okay, Dato Sidra. Ako na ito, pamraktis ako. Mana si Dato Sidra? Go si Baya Roxy. Nangka pn sa mawatan sa dalo druga abanod. Akira so ladang ka na nakaandaya-daya ko, ko kaularadan na inged. Mana si Baya Jihan na tolang na ingatan. Kakilala sa kiyan niya, kabambal ko sa guna, nilido na ginawa ko. Paganayan to, kapoponsilaw ko pangkabago-bago ko panti ko labi nga ikam. Andirindiri kano panotolan, masibaya roksi sa kanggolan diri ginawa ko, iri niya di bantang, pagsaraba sa balang ko, diri do na ginawa ko. Lasay ra pamikilan, sa inged sa pamandasan, na piyanor tapakan na uyata na kalagidan. Yata kasonggilingan, na matara si papano, kaponsinan ko pagulyan ko ponti ko rara makayo. Andirindiri mana si Baya Jihan ka opama ka pikir, linggara kanggola ko. Andirindiri mabuka pagasa diri do na ginawa ko, na di kagangga kibadahan, na di kalangan kibadahan, ka makopeng kaganapan sa iga maya matengga. Ay, gabal ka ginawa. na si Dato Sidra. Dindi. Ani dindi. Ibagogolyang ko dn sa kapanganganon ko niyan sa magamagaloki kay. Ani dindi. Kapiya ani manggolay da ko dn a makatorog sa kalalamagan niyan. Dindi. Dindi. Kna dn galo-galo. Ipsasalimpang ko ginawa ko kalibon. Gilarayan i salak, matay dn nila iba kami pd i longkowan iyan a sabasabal ka o. Ogaid niyan i mbantang sa kibran a isa ni da kalalamagan anto da pndayondaya ko ka ipsasalimpang ko sa liro na ginawa ko. Mana sribayan labi. Ndo sri Dato Anton. Andri dindi. Apiya aya pn a manggolay, di ako dn makalay, ka di ako dn masandng. Andri dindi. Pmbanay ko ba niyan man sa ginawa no kalibon sa mampi-mampi roki gay kalalamagan anto da pbangan ako ka pzasalimpangan ko i ginawa ko kalibon. Masibaya raida. Ndaw ka dn raida. Tabangi akong kapansalidon na ginawa ko. Kagiya kaginaba na da ako bo na makaboka, ka da dn a nampegkeng ka di ko dn manamananampan o na ako dn a bai. Andi dindi, kalidon a ginawa ko, masibaya raida, niya ba so pasakola na ikalimo akong ka, katantowi akong ka dn ka makalaan ki sananam i ginawa ko kalibon. Masomatay ako a salidon a ginawa ko sa sagona ba niya timbo. Niya ako kapagangala na makandayonday ako ka masasalimpang ko i ginawa ko kalibon. Ka da mambo a lido i ginawa ko kalibon, kapiya nginingolang ko. Andi dindi, sa dadagang ko sa dalem, lido na ginawa ko, di ko bo mbe madadag ka masiyoda pikiran ko, di dowa so pikiran sa makakalandang ko. Masi Dato Sidra, ndo sribaya Jihan, masi ribaya Raida. Raida, Raida, masi ribaya Raida. Apiya ndaw ka na kandaw ko mbalabalakn. So niya ba so wala ko a dalem maliralirang sa ginawa ngka Raida. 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 Apiya ndaw ka na kandaw pakatotolang ka, ka sa kibran a isa nin. Andi dindi, malipod sa dalem i ginawa ko, kalibon sa kanggola ko sagona, ka mapayag sa kandingan i makoda na pndateman. Mana sribaya Haya. Ndo sribaya Jihan. Insayan na manggola di ako no na masandang. Dindi, kamay pd i logon iyan a soko sabal kano. Ogaid niyan di mbantang i pphasad i lalaki kalalamagan anto na ppanganon ako. Dindi, dindi. Niya dn ba so pasad aya kapanganganon ko niya. Ay pzasalimpang bo, salidon a ginawa ko, mana sibaya Jihan. Dindi, ndo si Kaginorahan. Dindi, dindi, dindi. Andi dindi, di ko dn pmbambalan sa dapan i otana, di lidon a ginawa ko ka kagirayan i salag. Makamamala mambo sa gona solag ko man. Ogaid saya bantang a plibon ako dn man sa ginawa ko kalibon. Apiya na manggola. Makanggaganat ako na so tadem sa binondo, ya tatap na ginawa. Andi dindi, kakakoyog ko bangata si ombo so kasapadan, da di dn deta kateseg. Andi dindi, kagirayan i salag, malipod sa dalem. Dindi, dindi. O di ta makapikir a makandadalto ta sa damang gira papakata sa lidon na ginawa ta, kaya ta man a mapamikir mana sribaya Jihan. Kaonotan sa sambel i lidon na ginawa ko. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. pagari ko dn. Opama ka ptolog i ginawa o kalibot. Ko kaptatay kano a sagona ba niyan timpo pamakikin'g o dn ka apiya iyan i kanggol. Kaptatay kano da pn di di limbalag ko i manga ginawa o dn. Masi Dato Jasper. Golagorat Nancy. Golagorat Nancy. Adn man ko rarmbn iyan. Mana Sribaya Sihan. Oran di ka na ni kagaw, sandigan ko ki badang ka maboka kelen angka i kanggola ko gambata da mana si kagi siri. Masoya ko kanggola, madli pn sa dalm. Kabnar a kagagawa di ginawa ko kalibot sa timpo na gay sagona. Ori da mamasali di kapapambikir ko niya a masoya di manggol, mako pnggagantongan sa lido na ginawa ko. Ogaid niyan i bantang ka trabasa balangko. Malipos mambo taya ni kapangniningni ko, tatapn o Kadnan i kapanabonabot ko sa Kadnan a mapolola i rapi pandapat. Di ako ni dlipatn sa lido na ginawa ko. Apiya aya katamana ni kalido ka ginawa, osiyat ko ki badan a tgs ka lido nangka ka odi nangka makts. Odi nangka makts, masirato maikir, aya da mapalalayo na malintang si badan, masimpang so pikiran na matapnggagantongan na tabiya malipat ako sa lido na ginawa ko. Ndo si Bayanor, tampay sa libangin dn mana si Baya Sara, aya di kapdalimbng masi Baya Roksi. Sobanan adm ko bo, kagira sa kiyan iya bnar kaya ganggolan di tawalang dn so pikir siya bo sa ginawa ko a panananggilang ko geri ka olagi sa na kono tanam pagari ko dn. Mana si Dato Marop, tadalodo ka talitay. Mamagrikin na karang kabalan no nano na ko sa timpo na gay sagona. Kawasan na manga towa, kna aya bo kandori ni bataban sa dolang, apiya so sowara ta o marira sa ginawa na matabo mi kandori, kna da galo-galo, kna dng didindi, kna da mo pitiro di badng ka nga kolang a ini dona ginawa ko. Mana si Dato Marop, tadalodo ka talitay. Dola goro na palanan. Mana si Dato Marop a pamagigindg ka dn kaya ta pangni-ngni, ingge panakadnan i mamakandan, ona pon i ginawa taw kaliwon. A si Dato Maikil, mapiya magabi. Happy Ramadan. Ya ko dn mamonggolan. Mana si Baya Sara so karambo bai sa kinanggeneng ka masari a kiginawa ka sokol ko sa Kadnan ka dn pon so lgo mana ini kalipon-ipon i maya ba kisanggo ko. Pndan to so pikir sa timpo na gay sagona, kadra bara sa balangko, nginda mambo alido i pndan lamba ki badan, malipos ko i satiman, adn man a mako maalido na ginawa ko mana si Baya Sihan. Ano mambo alido ko so pkalangan ko ron, tanda na koris ko dn, di ako manamatang matay atawa ka irantang sa doniya rin ka basara, odi ko kapagokitan i na katanda sa koris. Mana si Dato Marop. Pamilya na somaka a pamakikineg ka man. Go si Dato Sulayman. Agila sakian niya bendal katawalangan sa madagan daraing. Andi di di di, aya ko man i blapal sa manga pagari ko dn. Andi di di di, ka sabenal a gaga o di baloba kemela sa di baloba makimpang kampinta gawidan sa gaan sila ta induwang ko man sa manga ginawa no dn. Apiya ko mapaladan sa lagat a sinol ami sa kazambi ko lekano, wari ko mambo i zambi manga ginawa no dn. Mana si Dato Marop a pamilya na somaka. Ndo si Bayasihan. A sogor sa balino isang kon so wala ko kamapay ka sa kendingan. Andi di di di, mana si Dato Marop a pamilya na somaka, pamakikineg ka dn ka kagira sakian niya, pendiro di daw ko ira ko di o dn tana ka piyayari mangkura, makagaga na tako na mandiri lurun i sakian suled o dn. Kagilan kami turun maso masipat ko dn. Andi di di di, di dn sumalambog, teman na si Bayasihan, makagaganat pn dn ginawa ko karibo. Andi di di di, maso masipat ko dn, di makatalikod man. Ogaid iyan i bantang a kalala, makanan to, taman dn sa kasaw, labangan o na ko. Apiya di ako pangano, na di ako bo na patolog, na makinya ako nggolan. Pagsasalimpangan ko i ginawa ko kalibon. Siya saya ni na manggola, di no na mapanggola, i ginawa ko kalibon. Andi di di di, na sokol sa balino, katembopang kami toba, na kalamat a dalo ko, makanggaganat ako, kagira iyan i salay. Di ako no, di na masandek, daba sa balino, di ginawa ko kalibon. Mana si Dato Marop. Iyan i na kapadalimbang ka mana si Bayasihan. Karibo na somala ama i makanggaganat ako. Andi di di di, andi di di di, apiya ako makaganat, magiloiloy ako sa mabaloy a tadaman. Andi di di di, masri Dato Maikil ka apiya aya katamanan i kapatolotolo, ka di pamana makasaw, la matatagi na poponi ginawa ko karibo. Sila ginawa bagi kapakatatanggit oman sa katatanggit a sambal. Masri baya masabar sa dalodoga a barod. Andi di di di, a pakatotolangan ko kaniya dn ba irayan o. Andi di di di, toladan a bayanan i mangoda si sanggo ko sa timpo na kisagona, masri baya masabar. Mana si Dato Jimmy. Agila sakian niya, mataga ko banganon, ramapay ka sa kendingan i kaliro na ginawa. Andi di di di, kagi piginawa ko, gaw man ko pamikilan. Andi di di di, masri baya masabar i ko layo ko mambo i lido na ginawa ko, sa dadagan ko sa dalem, ari ko bombe madadag ka mapapamikil ko. Ayang ko dn a taya na mana si Bayasihan. Ari mana somalambog ta makanggaganat ako. A makatalikod ako sa dapa iyo tana. Apiya ko kangganatan i manga ginawa no dn. A sokol sa balino dn. Masri baya masabar. so kapngganat a malomanay maloko. Ka mangolambit a malagang, ka magogoyang a sidaln a smga si ginawa. Sa kapnggaganat ko dn, ka niya ba so palibasan o manga tnda aya ko dn. Sa malido so pngganat a labi so pngganatan. Ka amay ka so pngganat a makalipos ko palaw a mabimbani sa gadan. Amay ka so pngganatan na pndalodalo ko gan. Kapanagata kanalo sa tadmin sa gimana. Mana si Bayajihan, yani na kapdalibang, baba si daw ko imana si Dato Maro, di dn somala amay a makanggaganat ako. Mana si Dato Aril, yani na kapdalibang, mana si Dato Maro, papakatotolang ka sa dalodoga a baro. Adn mambo a lido i pndalambag ki batan, matag ako pngganat a makorambanambalan, sa lido na ginawa ko sa magamaga, loki gay ka na lamigan, dn so gay a di ako pmpatologan, adn mambo a lintagi i pgati ki ginawa, mana si Bayajihan. Agagilana na godan, masoya di kanggola, masoya ko masipatar makanggaganat ako, ka di pnggan so gagaw. Asal a tamambosan niya, pisan ako pngganat a pbagoda sangkoda ni ragon iyo dn tanan sa dalodoga a baro.